Chronicle nihna bung 8. Solomon sepkhiak dangte. Huan hichi a hong hi a, Solomon in Toupa in leh ama in a lam sung kum 20 a bei in, Huram in Solomon khopi a piakte, Solomon in in a bawl a, Israel suante a omsak hi. Solomon in Hamath Zobah a sual a, a zou hi. Gamdai ah Tadmor a bawl a, Hamath ah van koihna khuate toh, Beth Horon saknung zaw leh khangnung zaw leng kulhte, kongkhakte, a kalhnate nei in a bawl beh hi. Baalath khuate, a van koihna khua tengteng, a kangtalai koihna khuate, a sakol tungtuang mite omna khuate, Jerusalem leh Lebanon leh a gamsung pumpi ah Solomon in a deih bangbang in a bawl hi. Israel suante hilou, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte, Jebuste suan a om lai mite tengteng, Israel suanten a hihman louhte uh, huai gam a amaute nunga nutsiat a a om a suante uh, tutan a Solomon in sikha nasem ding a a goih teitei pawl dingin a bawl hi. Israel suante Solomon in a nasem mi sikha dingin a bawl kei a, kidou mite, a sepaihte, heutute, makaite, a kangtalaite, a kangtalai leh a sakol tungtuang mi heutu ahi zaw hi. Huaite mipite heutu Solomon makai lianpente ahi ua, 250 ahi uhi. Solomon in David khopi a kipan a tuam a in a lamsak ah Pharaoh tanu a pi tou a, ka zi Israel kumpipa David in ah a om ding ahi kei, Toupa bawm hong tunna mun siang ahi, a chi hi. Huchiin Solomon in in lim mai ah Toupa adinga Toupa maitam a bawl tungah halmang thillate a lan hi. Mosi thupiak nitenga dia bikhiah bangbangin Sabbath ni ah kha thak ni, ankuang lui hun nei kum khat a thumvei, tanghou silngou sohlouh ankuang luinate, nipikal ankuang luinate, biakbuk ankuang luinate, huan a pa David naseh bangin siampu pawlte leh Levite a tantuam chiat ua, nitenga sepkul dungzui jela phat dingte siampute maa nasem dingin a sep a, kongkhak teng ah a pawlpawl a veng mite a sep lai a. Huchiin Pathian mipa David in ana sep hi. Kumpipan siampute, Levite a piak bangchi mahin sum thute leng a pialsan het kei uhi. Toupa in a bawlkhiak tung ua kipan a zoh tan un Solomon in a suktuahsa bang geih ahi. Huchiin Toupa in pichin a hita hi. Huchiin Solomon bel Edom gam a luipi gei a, Ezion Geber ah leh Elot ah a hoh a, Huram in a sikha tuipi a gamtang mi longte toh a kuansak a, Solomon sikhate toh Ophir ah a hoh ua, huaiah dangkaeng talent 450 a hon pua ua, kumpipa Solomon kiang a hon tun uhi. Kiangah a hon tun uhi.